Na ten, ie, blein ni nawr. Nôl fan hyn yn y gegin. Rhywbeth melys nawr? Ie, please. Right, so mae da ni nectarina. Allwch chi ddefnyddio Eirin Gwlanog, ond maen nhw'n anodd ffindio ar amser yma'r flwyddyn. Nectarina gyda Mascapone, caws Mascapone, a sinamwn, a lot o bethau eraill. Oh, nice. Lovely. Nod i ar ôl y rhwyad yna. Ie. O, hwnna'n gedi gyda llaw. Hyfryd. So mae'n eitha hawdd, wel, fel arfer mae'n eitha hawdd. Torri mewn i'r nectarina. So chi'n cadw fel mynd lan. Bod yn ofalus. Ie, bod yn ofalus. Cysau'n rhan bwysig i chef, dydi? Yri. A twisto fe, yn dod off. Na'r rhan hawdd. Ie. Y rhan galed i gael y garreg mas o'r ochr yma. So, gyda llwy fach, mewn â ni. Allan o fo. Ti di wneud o blaen. Wel, ie. Lot o'r croen wedi mynd. Right, so na'r rhywun da ni. So, wedyn, mae mel. Lot o fel, achos fwn fydd y saws. Ie. Mae wahanol fatha o fel i gael, ddim o fi'n dall y mel, ond ydy'r och beth yw'n siarad, mel cyffredin? Mel cyffredin, achos fyddwch chi'n coginio hwn, so fydd yn troi mewn i saws a cymysgu gyda saws y nectarina hefyd. A wedyn bach o menyn yn pob un. Felly, mesu'r trwy lygad yn un, jyst yw slitheren fach. Lle di dwyllo di na fan hyn, ti'n bod ti'n cael 15 y dydd? Ie. Nad y 5 y dydd yna. So, rhaid chi'n cael 2. Dau, oes e. Neis. Ie, so menyn ar hwnna. A hefyd, sy'n andro, ti'n sy'n polan agos i ddalo, lle sy'n llanas yn ygos? Nagos, llaiol chi. Ie. So, na ni, digon hawdd, mewn i'r ffwrn, 180. Ie. A am tua 20 munud. Mewn. Reit, cwni wedyn. Reit, nawr i paratoi Mascapone. So, cadwch y mas o'r ffridge am tua hanner awr, felly mae'n fwy soft. Mewn â ni ar mel yn gyda. Os chi'n rhoi'r cinnamon mewn, a'r boteli ma, fel ffindus i mas ddo. Chi'n chwythu lan yn dy wyneb ydi. So, lot o mel yn hwnna. Sorry am y sŵn. Right, a cinnamon. Ni'n cael cinnamon? Lovely. That's nice. Ti'n mae hwn yn eitha ysgafn yn diwedd? Ti'n ddim fel pwdin trwm iawn yn diwedd? Mae'n lyflu am yr haf. So, mae'r haf yn dod lan. Mae'n lyflu i wneud y pryd ni wedyn. Just cymysgwch yn lan. Na ni, bron y barod wedyn. Mor syml hynny? Ydy, na fe. So, mae'n syml iawn. A wedyn, yn y ffwrn, mae nectarina paratoes i'r blaen. Ie, 20 munud yn ddiweddarach fel petai. Sio ti'n gwybod bod nhw'n barod nhw yna nawr? Iwedd bod nhw'n edrych yn neis. Di dechrau brownio fel petai. Ie, dechrau brownio. A mae'n fel sy'n siwgr yn y nectarin a'r mel am y gwaith iawn o'r hyn rhaid ni. Na fe. A dwi'n mae'r mel di toddi mewn wedyn. So cwni. Hyfryd. Beth yw dy hoff beth di, ti'n fel chef? Wyt ti'n licio coginio pethau, ti'n pethau sawrus fel na, neu pethau bach melys fel hyn? Sawrus fel arfer, ond os mae pobl yn dod rownd i'r gadre, mae angen coginio rhywbeth neis ar ôl ni. I bennu'r pryd off. So what's da fi? Si'n gwybod pobl yn dod i ddod i chi? Di disgwyliadau y ffrindiau di sydd o draw i'r tîr ychel. Ie, mae'n boblogaidd. Mae pobl yn gadael syth ar ôl ni. Ie, sam sgwrs i gael. Dwi'n siarad bwyd. Pyrwch yn nghofio'r hylif. A cadwch tyma bach tan y diwedd fyd. Bydd hwnna'n dwym, a bydd hwn yn o'r neu tymeredd yr ystafell. Hyfryd. Ti hefyd wedi dewis sydd cynharach, ac oedd y gwyn cynharach efo'r hwyaden yn hyfryd, sy'n gwyn bach gwahanol i'r tro hyn. Ie, so masala yw hwn, gwyn melys. So mae'n mynd yn hyfryd gyda... Dessert wine. Dessert wine, ie. So mae'n mynd yn hyfryd gyda'r rhain, ffrwythau a caws hefyd. So mae'r popeth ar y plat ma. Ie, na gyfaddau, unwaith i roed i basu dessert wine o blaen. Gwynt fel sherry yn hefyd. Mae'n hynod o felys di. Ti am gwynt fel sherry? O, mae'n gwynt fel sherry, yndi. Wedi. Right, a mae bisgedi Amaretti, dyn ni ma. So mae popeth ar y plat na'n soft. Right.
So mae rhain eitha soft hefyd, ond mae rhoi bach o crunch yn nhw. Ie. Ar y top yna. Pistachios i roi texture unwaith eto. Oh, lovely. A wedyn rhain, y raspberries mae i torri trwyddo popeth. O, fy hoff bethau. Ie. Hoff ffrwythau ni. Ie. O, hyfryd. Hyfryd, reit. O, ie. Edrych yn arbennig. Dwi'n teimlo'n dris pan ti wedi paratoi pryd y fwyn mor hyfryd eich mor neis i chwalu fod e am y gwrdd ni, dwi am wneud. Ydyn. O, diolch yn fawr. Dyna ni gygwerthu. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, mae'r gyfres Masterchef ymlaen. Tithe wedi gwneud yn arbennig o dda yn y gyfres yn y gorffennol. Ti'n dilyn, Eleni? Odw, wel, ddim ar symud torri fi boff. Na, ond odw, dda iawn, Lenny. Ti'n teimlo bach yn rhy agos at fe yn joio? Fi'n joio watch o popeth, a dyna ni sy'n gwneud â bwyd. Fel chi'n gweld, a bwyd o fe. Mae hwnna'n hyfryd. O, good. Fantastic. Diolch yn fawr i ti, lyflu i weld ti. Diolch yn fawr i ti. Ti'n gallu claddu hwnna trwy prawn. Mi'n neud i mi, ni na. Diolch yn fawr.